Итак, мы продолжаем занятие «Хакасский язык онлайн для начинающих». И наша следующая тема — аффиксы времени. Прошедшее обычное. Ҷаң, ҷең, чаң, чең. Давайте мы более подробно сейчас рассмотрим, что означают эти аффиксы. В прошедшем времени мы можем употребить слово, допустим, пасхам. Статья пасхам. Вы помните форму ған, ген, хан, кен, ан, ен. Что означает ҷаң, ҷең, чаң, чең? Статья пасчаң. Этот аффикс обычно употребляется для характеристики той деятельностью, которой человек занимался ранее. Ну, допустим, мы про кого-то говорим, да, и говорим, чем он занимался раньше, и мы говорим: «Ол удаа статья пасчаң». Он часто писал обычно статью. Статья пасчаң, писать, да, пасчаң, писал статью. Или мы можем охарактеризовать человека как сарын сарнаҷаң. Он обычно пел песню. Сарын сарнаҷаң. Или мы можем сказать: чіҷең ниме итчең. Чіҷең ниме — еда. Итчең — готовил, да. Он обычно готовил еду. Позырахта паланаң ойнаҷаң. В воскресенье, позырах, выходной день, паланаң, с ребёнком, ойнаҷаң, играл обычно. И всегда он занимался. Иирде урок итчең. Про ребёнка можем сказать, что обычно во время учёбы он вечером делал уроки. Иирде урок итчең. Он этим занимался постоянно. Но в прошедшем времени. Кічігдең сығара хоостаҷаң. С детства он рисовал обычно. Он в детстве очень много этим занимался. И этот процесс был длительный. Он рисовал, хоостаҷаң. Сурығлар сурҷаң. Вопросы задавал. Спрашивал, да. Сурҷаң, сурығлар, вопросы. Иртен иртӧк турҷаң. Иртен — утром, иртӧк — рано. Турҷаң — обычно вставал. Суғ тазыҷаң, суғ — вода. Тазы — таскать. Тазыҷаң — таскал обычно воду. Огород суғлаҷаң. Огород поливал. Ӱгренерге тузында килҷең. Ӱгренерге — учиться, тузында — вовремя. Килҷең — приходил. Обычно приходил вовремя. Ну и вот домашнее задание надо будет теперь сделать следующее. Вот эти же глаголы надо будет писать в первом лице. Но если кто-то сможет, и, в общем, поставить и просклонять по другим лицам. Ну, допустим, мин пасчам статья. Син статья пасчазың, ол статья пасчаң. Піс пасчабыс, сірер пасчазар, олар пасчаңнар. И вот по такой форме употребите вот все остальные глаголы. Так, теперь идём дальше. Зачитаем за 18 октября 19 года сообщение из газеты «Хабар». Ыыхнаң ойнирға ӱгренчелер. Ыых — музыкальный инструмент ыых, ойнирға — играть, ӱгренчелер — учатся. Учатся играть на ыхе. Пу кӱннерде «Альтаир Хакасия» таланттығ олғаннарға тоғынчатхан кінде наука паза искусство кӧстеглерҷе ӱгредіг парча. Ӱгредіг парча. Парча — идёт, ӱгредіг — обучение. Обучение какое ӱгредіг парча идёт? Кӧстеглерҷе, кӧстег — цель, кӧстеглерҷе — по целям. Где идёт обучение? Кінде, кін — в центре. В центре каком? Под названием «Наука и искусство». Паза — и искусство, да. Так, прошу прощения, кӧстеглерҷе — по целям наука и искусство, а название кін, центр, «Альтаир Хакасия», кінде. В центре «Альтаир Хакасия». Какой центр? Таланттығ олғаннарға тоғынчатхан. Тоғынчатхан — работающий, олғаннарға — ребятишкам, талантливым ребятишкам. Для талантливых ребятишек работающий Центр науки и искусства по этим целям обучение идёт. Пу кӱннерде, пу — это кӱн, день, кӱннерде — дни, в эти дни. 20 сарбахтың санында пис музыкант. Музыкант, понятно, пис — пять, саны — число, санында — в числе. числе пять музыкантов. В числе кого? Сарбах, подросток. Сарбахтың, в числе 20 подростков пять музыкантов. Олар Иренек хан ӧменің араласчызы Аржан Туденевтің холында устарын таптапчалар. Олар таптапчалар, буквально оттачивают. Что оттачивают? Устарын, своё мастерство, ус, мастер. Аржан Туденевтің холында, холында, буквально рука, но тут имеет смысл под руководством Аржана Туденева. Олар, они. А кто такой Аржан Туденев? Иренек хан — это название ансамбля. Араласчы — участник. Участник чего? Ӧме — группа. Получается, олар, они, под руководством Аржан Туденевтің холында, участника группы Иренек хан, Иренек хан ӧменің араласчызы, устарын таптапчалар, своё мастерство оттачивают. Аржан Вячеславович кічіг чайаачыларны ыыхнаң ойнирға ӱгретче. Аржан Вячеславович ӱгретче, ӱгретче — обучает. Чему обучает? Ойнирға, играть обучает. На чём? Ыых, на ыхе, ыыхнаң ойнирға ӱгретче. Кого обучает? Чайаачылар, творцы. Чайаачыларны — творцов. Каких творцов? Кічіг чайаачыларны, маленьких творцов. Так, ну, я думаю, идея понятна. Аржан Вячеславович маленьких творцов, буквально я перевожу, на ыхе играть обучает. Музыканттың танinaң, танығ, отметка, метка, танinaң, по отметке, по замечанию музыканта, музыканттың танinaң, по замечанию музыканта. Хакас чонның ӱс хыллығ кӧг тирінең ойнирға ой нимес. Ойнирға ой нимес, ойнирға — играть, ой — легко, ой нимес — нелегко. Играть нелегко. На чём нелегко играть? Кӧг тирінең, инструменте. Кӧг тиріг — музыкальный инструмент. На каком музыкальном инструменте? Ӱс хыллығ. Ӱс хыл — три струны. Ӱс, три, хыл — струна. На трёхструнном музыкальном инструменте играть нелегко. Ойнирға ой нимес. Хакас чонның, хакас чонның, чон — народ. Хакасском народном трёхструнном музыкальном инструменте играть нелегко, по замечанию музыканта. Че узың пӧзік полза, че, но, узың — ус, мастерство, узың — твоё мастерство, пӧзік — высокий, полза — будет. Но если твоё мастерство высокое, хайдағ даа кӧгні толдырыбызарзың, хайдағ даа, хоть какое, любое. Кӧг — мелодия, кӧгні — мелодию, толдырыбызарзың — исполнишь, толдырыбыс — исполни, толдырыбызарзың — ты исполнишь. Пасха ӱгренҷілер тархынҷа паза обществознаниеҷе пілістерін алғытчалар. Ӱгренҷілер, ӱгренҷі — ученик, ӱгренҷілер — ученики. Алғыт — расширяй, обогащай, алғытчалар — расширяют, обогащают. Что обогащают? Піліс — знания, пілістер — знания, пілістерін — знании, обучают, ну, свои знания обогащают. Пасха ӱгренҷілер, пасха — другие. Другие ученики обогащают свои знания. По каким предметам? Тархынҷа, тархын — история, тархынҷа — по истории, паза — и обществознаниеҷе, по обществознаниеҷе, по обществознанию, да. Олар вуз ӱгретчілері устанынаң олимпиадаларға тимненчелер. Олар, они, тимнен, тимнен — готовься, тимненчелер — готовятся. Готовятся к чему? Олимпиадаларға. Олимпиадалар — олимпиады, олимпиадаларға — к олимпиадам готовятся. Они устанынаң, устағ — руководство, устанынаң — под руководством кого? Вуз ӱгретчілері, вуз, вуз, понятно, ӱгретчі — учитель, ӱгретчілері — учителя. Олар, они, под руководством вузовских учителей готовятся к олимпиаде. Амғы смена «Альтаир» Хакасия кінде 26 октябрьға теере иртер. Смена, понятно, да? Иртер — пройдёт. Амғы смена, настоящая смена. Амғы смена. Альтаир Хакасия кінде, вы уже теперь знаете, кін центр, кінде в центре. 26 октябрьға теере, теере до 26 октября будет проходить. Настоящая смена Альтаир Хакасия кінде в центре Альтаир Хакасия до 26 октября пройдёт. Ну вот такое вот краткое сообщение мы зачитали из газеты «Хабар» за 18 октября 2019 года, касающееся того, что молодой человек, участник группы «Иренек Хан» Аржан Туденев обучает игре на ыхе. Ну вот, на сегодня пока это всё. С вами был Сибдей Том. Подписывайтесь на курсы «Хакасский язык онлайн».